natampu riasengnge akorang. Ya, iyarega pokok-pokok isi Al-Quran. Kemudian pokok isi Al-Quran itu ada lima. Yang pertama tauhid, kepercayaan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari kemudian, qada dan qadar, yang baik dan buruk. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, tuntunan ibadah sebagai perbuatan yang menghidupkan jiwa tauhid. Matellunna, iyanaritu janji ancaman, janji dan ancaman. Al-Quran menjanjikan pahala bagi orang yang mau menerima dan mengamalkan isi Al-Quran dan mengancam mereka yang mengingkarinya dengan siksa. Yang keempat, hukum yang dihajati pergaulan hidup kemasyarakatan atau bermasyarakat untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Inti sejarah orang yang tunduk kepada Allah Subhanahu, yang kelima adalah inti sejarah orang-orang yang tunduk kepada Allah, yaitu orang-orang yang saleh seperti nabi-nabi dan rasul-rasul. Juga sejarah mereka yang mengingkari agama Allah dan hukum-hukumnya. Maksud sejarah ini ialah sebagai tuntunan dan tauladan bagi orang-orang yang hendak mencari kebahagiaan dan meliputi tuntunan akhlak. Jadi, itu yang lima tadi adalah isi pokok besarnya Al-Quran. Nah, yang pertama ero nangnge, iyanaritu engka tu riaseng hukum rukun Islam. Nah, ini tu lise-lise'na isi pokok Al-Quran. Kemudian mancajiwi tu tuntunan ibadah, sarekkoammengngi natuo iyaro teppe'e. Iya, iman itu bertambah. Iya, ku tuli mabbacaki Akorang, tattamba ero teppe'e. Nasaba iya ku mabbacaki Akorang, de'na faja lai rampe ro asenna Puang Allah Ta'ala, alebbirenna Puang Allah Ta'ala, araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Makanya adalah menghidupkan jiwa tauhid kita ri lalenna watakkaleta. Mappassewaki ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko rajiki mabbaca Akorang, de'to melo padduai Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko makkutu te mabbaca Akorang, ya cedde-cedde. Ya, mabiasa lesse iyaro, ya, aga senna e, tauhid e. Biasa lesse ero tauhid e. Ya, silalona matu pole makkasiang ri Puang Allah Ta'ala, massumpajang, lisu lo bolana, jokkasi ri onrong seddie nayakini, iya nasengngi makarama wedding mabbere mudarat dan manfaat, kan mappaduaki asenna. Nah, jadi ketika kita membaca Al-Quran dan mendalami, artinya irisseng tongeng-tongengngi lise'na Akorangnge, maka insya Allah de'to mappaddua ri Puang Allah Ta'ala. Matellunna itu janji dan ancaman. Jadi lise'na Akorangnge jancinna Puang Allah Ta'ala, nayakia engka to ancamanna Puang Allah Ta'ala. Yekko pegauki deceng, nawalekki Puang Allah Ta'ala deceng. Yekko pegauki ja, nawala tokki Puang Allah Ta'ala passessa. Ya. Kemudian, yang keempat, hukum yang dihajati pergaulan hidup bermasyarakat untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Jadi, iyaro Akorangnge pada ero rampeangki onnangngero. Nah, itu adalah rambu pedoman hidup kita. Itulah isi pokok Al-Quran yang keempat. Ya, kalau kita berpegang teguh kepada nilai-nilai Al-Quran, ya, Akorangnge yala sebagai ampe kedo ri lalenna atuwongetta bermasyarakat. Ya, maka insya Allah salamakki ritu ri wanuwatta, ri kampotta, lebbi-lebbi pa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, yang kelima, iyanaritu inti sejarah orang-orang yang tunduk kepada Allah. Ya, ri lalenna Akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala sejarana yarega kessa-kessa tentang orang-orang yang tunduk kepada Allah. Ri sesena to engka tunduk ri Puang Allah Ta'ala. Ya, pada-padanna nabi-nabie, rasul-rasul Allah, yarega tau masale-masalewe yang bukan nabi dan bukan rasul. Tapi ada orang saleh, engka tau masale, nataro Puang Allah Ta'ala asenna, bahkan sejarah kehidupannya. Ya, pada cennia nabi, tennia suro. Naikia tau masale. ya, tau malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian ero akorangnge bukan saja, pada yang kelima ini, bukan saja orang yang soleh, orang yang tunduk kepada Allah, tau engkae tettangi agamana Puang Allah Ta'ala, nataro toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Aga tujuanna Puang Allah Ta'ala, na nataro bangsana maneng iye dua, nafancaji sejarah kaminang maloppo ri lalenna akorangnge, narampe to madecengnge, narampe to majae. Akkatana Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi rupa tauwe nagguru. Oh, makkada yekko to mappedeceng, mappakkui batena tauwe he. Yekko to mappedeceng. Kemudian mappakkui to riwalekangngi. Ya. Yekko melokki madeceng lino ahera, makkacuekki ri ampe kedona yarega sifat-sifatna nabi dan rasul dan orang-orang yang saleh. Tapi yekko de, yekko melo tosiki maccue okko tau engkae ricilakai ri Puang Allah, ya risessa ri Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang diadab oleh Allah, tau risessa ri Puang Allah Ta'ala, akkacueki ri curitanya, yarega ri kessana, yarega ri sejarahna tau engkae tettangi agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, malani contoh pada yang sangat populer, terus yang populer masyahoro riangkalinga, ya, kessana Fir'aun laknatullah. Jadi, yekko to melo rekeng isessa pada-pada to Fir'aun risessana ri Puang Allah Ta'ala, iya, okkoni Fir'aun makkacue ri sarompena, sarompena na Fir'aun taccueri. Tapi yekko to melo salama lino lettu ahera, makkacueki ri ampe kedona nabi-nabie, surona Puang Allah Ta'ala, nennia tau masalewe. Nah, jadi mappakkoniro kapang silessurekku, insya Allah di lain waktu, di lain kesempatan kita lanjutkan nasaba engka mopa aga passabarenna akorangnge naipancaji hukum, apa namanya, sumber hukum pole ri Puang Allah Ta'ala. Naikia nero jolo onnangngero irampengakki. Insya Allah, alhamdulillah engkana tu wedding yala bokong-bokong. Ya, sarekkuammengngi fancajiwi aggurung ri seseta maneng, terutama ri iya pribadi, sarekkuammengngi to pada riulle mamalakkangngi ritu iya engkai pura yangkalinga. Nah, dan terkhusus kepada pribadi saya, mudah-mudahan iya nennia keluargaku wedding lebbi riolo amalkangngi, mamalkangngi aga engkai ufalettukang manekki. Insya Allah, taddampengengngi sininna atassalakku ri laleng appalettukakku, ufaccappurungngi adakku. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.